ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Meet the Press ba edisaun ohin nian. Maluk sira, programa Meet the Press ba edisaun ohin nian sei marka prezensa husi Ministru Justisa, Exelénsia Señór Sérgio Soares, Sérgio da Costa Hornai, ne'ebé ho nia tópiku maka polítika nonu governu ba kona-ba rai no mós propriedade, ho nia dezafiu sira durante ne'e iha Timor-Leste. Tanba ne'e, programa Meet the Press ba edisaun ohin nian ne'e sei marka prezensa husi Ministru Justisa ne'ebé programa ne'e rasik sei organiza husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Señór Expedito Dias Ximenes. Maluk sira, programa Meet the Press ne'e, hanesan ita akompaña iha semana rua liubá, programa Meet the Press ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál konvida Sekretáriu Estadu Peska hodi esplika kona-ba polítika governu liga ho área peska nian. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba programa Meet the Press ba edisaun ohin nian, mai ita akompaña hamutuk programa ne'e iha Salaun Maria Goretti, iha Sekretáriu Estadu Igualdade, Caicoli, Dili. Maluk sira, ami hakarak fó hanoin ba ita-boot sira katak programa Meet the Press ne'e organiza husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Sua Exelénsia Señór Expedito Dias Ximenes, ne'ebé iha ninia mandatu organiza programa ne'e hodi konvida membru governu, tantu husi ministru no mós vise-ministru, inklui sekretáriu Estadu sira, no mós instituisaun relevantes hodi esplika kona-ba polítika governu nian iha área refere. RTTL, Tatoli ho Media One Timor, ne'ebé oras ne'e daudaun halo hela live streaming ba iha enkontru mensál ba ohin fulan Maiu nian ba semana ikus nian, Meet the Press, ou sorumutu ho jornalista sira ho média, iha salaun Sekretaria Estadu Igualdade. Ba lokraik ohin, i oras ne'e daudaun, ouvintes telespetadores, hanesan fulan-fulan, i fulan ida-ne'e ita halo dala rua. Iha fulan Maiu ita halo dala rua, i ohin fulan Maiu nian ba segunda vez, i ohin iha ona prezensa iha sorumutu ka Meet the Press média ne'e maka husi RTTL, husi Ajénsia Tatoli, husi SM News, GMN, Media One Timor, Lafaek News, SAP News, Labe TV, VIP TV, STL News, Timor Post TV, Dili Post, Independente TV, ho Diário Nacional ne'ebé iha ne'e. I mós prezente iha ita-nia sorumutu ohin, Prezidente RTTL iha ne'e, Prezidente Tatoli, iha membru Konsellu Administrasaun, Mana Suzana, Vise-Prezidente ba iha, ou prezidente iha TLPU, ho mós vise-prezidente TLPU, diretór sira, SECOM, diretór jerál SECOMS nian, ho jornalista sira-ne'e. Ita-nia Meet the Press, ou sorumutu imprensa ba ohin nian, ita sei ko'alia kona-ba polítika nonu governu konstitusionál kona-ba terras e propriedades ho nia dezafius iha Timor-Leste. Nune'e, ouvintes telespetadores, atu ko'alia di'ak liután, hodi ita bele komprende ba kolega jornalista sira, no mós ba públiku tomak, kona-ba oinsá polítika nonu governu konstitusionál iha kestaun terras e propriedades no ho nia dezafius, mak iha ona ha'u-nia sorin, iha ona sorumutu ida-ne'e, Ministru da Justisa, señór Sérgio da Costa Hornai. Loron di'ak, lokraik di'ak, señór Ministru. Hanesan ha'u aprezenta tiha ona, señór Ministru, iha ne'e ita-nia kolega sira husi órgauns ho meius komunikasaun oioin ne'ebé iha, husi plataforma dijitál, online, no mós médias konvensionais, i ohin hakarak rona husi señór Ministru kona-ba tópiku ohin ne'ebé ita sei halo diskusaun, kona-ba oinsá polítika nonu governu nian kona-ba terras e propriedades ho nia dezafius. Tanba ne'e, ha'u sei fó tempu señór Ministru atu ko'alia mais ou menos 15 minutos. Depois ita sei loke diskusaun. Tempu tomak ha'u fó señór Ministru. Ouvintes telespetadores, ita akompaña señór Ministru nia esplikasaun, intervensaun kona-ba tópiku ida-ne'e. Obrigadu, señór Sekretáriu Estadu. Ba konvidadus, audiénsia tomak mak ha'u respeitu. No mós ba rona-na'in sira iha média komunikasaun sosiál Timor-Leste ninian, nasionál, ou seja internasionál, ne'ebé halo kobertura ba iha programa ida-ne'e. Ha'u sente onradu husi konvite ne'ebé mai husi señór Sekretáriu Estadu, para atu bele mai partilla iha momentu ida-ne'e, hamutuk ho señór Sekretáriu Estadu, hamutuk ho média tomak iha ita ninia rai-laran, ho finalidade ida oinsá maka atu hato'o polítika nonu governu konstitusionál ninian, relativamente oinsá maka ita habit polítika ba iha reforma setór justisa, iha perspetiva ida ne'ebé transversál, la'ós de'it iha polítika administrasaun justisa ba iha terras e propriedade, maibé ita ko'alia iha preseitu ida ne'ebé luan, maibé iha interdependénsia ba malu entre servisu ida iha ramu ka área ida ba iha área seluk. Mas ha'u interesante tebetebes atu partilla ho ita-boot sira, liuliu oinsá nonu governu konstitusionál tau nia importánsia ba iha polítika kona-ba liuliu iha setór justisa, maibé ba iha polítika terras e propriedades. Ita-boot sira hatene muito bem katak bainhira ita liu husi prosesu ida ke naruk ba iha restaurasaun ka hametin ita ninia independénsia. Liu husi prosesu ida ne'ebé ke naruk, iha 450 anos nia laran ita iha rejime ida, rejime okupasaun ida ke prolongada. Iha ne'ebá mosu tranzasoens lubuk-oan ida entre ema ida ba ema seluk, no mós iha podér administrativu ninian ba iha terras e propriedade, ka ita ko'alia kona-ba direitus ba rai, direitus privadu, direitus públiku, direitus kostumeiru ka direitu tradisionál ninian. Eziste i permanese no la'o hela iha ita ninia sosiedade, konua, lisan, ne'ebé sosiedade ida-ne'e hola parte ba. Iha podér administrativu ida-ne'e tenta atu bele hatuur podér administrativu ida ne'ebé ko'alia kona-ba jestaun ba iha direitu de propriedade. Direitu propriedade ne'ebé pertense ba iha direitu superfísie ka direitu públiku Estadu ninian, iha domíniu públiku privadu Estadu, no mós iha domíniu públiku privadu, públiku Estadu ninian. Iha sorin seluk, ita atu bele komprende didi'ak situasaun sira-ne'e, ita mós jere hela direitus partikulares, direitus propriedades, direitus privadus, ne'ebé mak la'o, tantu iha direitu ba iha pose, ba iha direitu privadu ninian, nune'e mós ba iha direitu sira ne'ebé pertense ba iha direitu komunitáriu, ka direitu lisan ka tradisionál ninian. Situasaun sira-ne'e prevalese i permanente, la'o hela iha ita-nia sosiedade laran. Iha durante períodu ida ke naruk. I depois de ida-ne'e, ita tama iha faze foun ida, faze dala ida tan, iha okupasaun husi rejime ida. Iha 24 anos, iha rejime ida. Iha podér administrativus, balu ne'ebé la'o hela iha altura ne'ebá de facto, la'o durante 24 anos. Rejista direitu balu, iha por volta de 44 mil parselas ne'ebé identifikadu iha altura ne'ebá. Ne'e atu hatete katak, ita ko'alia kona-ba marxa, ita ko'alia kona-ba andamentu sira, kona-ba direitu propriedade, ita tendo em conta ba iha situasaun sira, iha rejime altu, iha 450 anos, mai iha 24 anos ninian. Entaun, prosesu ne'e la'o, to'o mai iha ita tama iha, depois de dia 25 de outubro 1999, ita tama ba iha faze depois após ita-ninia referendum, 30 de agosto 1999, i rezultadu ofisialmente publika husi Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, ONU ninian, iha dia 4 de setembro. Husi ne'ebá, ita komesa internasionalmente hetan rekoñesimentu parsiál, atu orienta daudaun ita ba iha rekoñesimentu ida totál, nu'udar hanesan Estadu ida livre, Estadu ida independente, soberanu. I efetivamente, ita hahú ita-ninia komplementaridade nu'udar hanesan Estadu ida, iha dia 20 de maio 2002. Husi ne'ebá, ita hahú kedas ona hanoin balu, iha prosesu istoriál sira-ne'e lori ba ita, atu bele konsolida ita-ninia Estadu, nu'udar hanesan podér administrativu ida be nakonu, iha podér polítiku, iha podér lejizlativus, no mós iha podér desizórius ninian, tantu konforme saida mak estipula iha ita-nia Konstituisaun da Repúblika. Nu'udar hanesan Estadu ida, Estadu ida direitu, Estadu ida independente, vontade populár ne'e hatuur an iha povu ninia podér própriu, ke iha ninia desizaun polítika ne'e la'o iha fazeadamente. Perkursu sira-ne'e ita la'o to'o mai ohin, i efetivamente ita hahú kedas iha ita-ninia governasaun, hahú kedas iha halo reafirmasaun sira, ita konsege regulariza husi lei ida ba lei seluk, i ohin finalmente ita iha lei importante ida, lei 13/ Para atu bele hatán ba iha polítika jestaun Estadu ninian, inkluindu ita atu halo polítika ba iha jestaun direitus de propriedade. Husi ne'ebá, 2011 to'o 2030, ita iha baze ka aliserse ida, sai hanesan dokumentus bazelár ba ita, para atu bele halo artikulasaun iha ita ninia planu sira, orienta ita ninia desizaun polítika sira ne'ebé ita atu hola, liu iha órgaun ezekutivu hanesan governu nian, para atu halo desizaun. I realmente, ita aplika ida tau ida-ne'e nu'udar hanesan orientadór ida, giaun ida ba ita. I ikus mai ita mós iha planu estratéjiku setór justisa. Iha planu setór justisa, tau mós área temátika importante lima, ne'ebé mais importante. Ida, oinsá mak ita bele iha instituisaun sira ne'ebé iha kapasidade para atu halo jestaun kona-ba terras e propriedade, i liuliu iha administrasaun justisa públika Estadu ninian. Entaun, ita estabelese Ministériu Justisa, Sekretáriu Estadu Terras e Propriedade, no mós Diresaun Jerál Terras e Propriedade sira, iha nivel nasionál to'o iha Diresaun Servisus Terras e Propriedades munisípiu sira ho RAEOA. Hodi hatán ba iha problema sira kona-ba levantamentus kadastrais, levantamentus kona-ba direitus de propriedades, tantu direitus partikulares, no mós halo levantamentu ba iha direitus de propriedades móveis e imóveis Estadu ninian. Entaun, prosesu sira-ne'e la'o iha tempu ida ke naruk, maibé iha nonu governu konstitusionál ninian, hatuur vizaun boot ida, oinsá mak atu bele atribui, halo rekoñesimentu, halo rejistu, no mós oinsá atu halo atribuisaun ba iha titularidade, ba iha direitu propriedade, hodi atribui direitu sira ba iha sidadaun sira. Tanba rai, ita-boot sira hotu-hotu hatene katak rai, governu pretende i hatene katak rai, atividades hotu-hotu, ita-nia moris, ita-nia atividades halo iha rai nia leten. Iha atividades saida de'it mak ita dezenvolve, halo iha rai nia leten. Entaun, rai hanesan episentru ida, ne'ebé sai hanesan objetu ida transversál ba iha interese komún, tantu ba ai-han, tantu ba ema hela fatin, tantu ba iha dezenvolvimentu sira seluk, ba iha interese ema sosiedade ka umanu ninian. Entaun, ita hanoin katak, governu hanoin katak, pretende ho esénsia, importánsia kona-ba rai ita definidu, hodi fó atribuisoens, kompeténsia sira-ne'e ba iha ita-nia Estadu, ka governu liuhusi polítika nonu governu konstitusionál nian, atu halo korresaun, no halo reafirmasaun, reintegrasaun ba iha direitu sira ne'ebé estipuladu ona iha ita-nia lei, hodi fó atribuisaun ba iha direitu sira ba sidadaun sira ne'ebé merese. Mas antes to'o iha ne'ebá, ekipa ida ne'ebé konsolidadu, Diresaun Jerál Terras e Propriedade, Diresaun Nasionál Servisu Kadastrais, Diresaun Nasionál Terras e Propriedade, Diresaun Nasionál Servisu Kadastrais, ne'ebé hamahon an iha ámbitu Ministériu Justisa, iha ne'e Sekretáriu Estadu Terras e Propriedade em si, para atu bele dezenvolve oinsá halo levantamentu, oinsá halo rejistu, oinsá halo rekoñesimentu, halo publisidade, halo kampaña diseminasaun, no ikus mai atu halo atribuisaun titularidade, nu'udar direitu ida ne'ebé, direitu adkiridu ida ne'ebé sidadaun sira rekere ba Estadu atu halo atribuisaun direitu ne'e. Entaun, governu hakarak reitera, iha nonu governu konstitusionál ninian, reitera ninia polítika ida ba iha reforma setór justisa, iha dezenvolvimentu institusionál ninian hodi fó direitus propriedade ba iha ita-nia sidadaun sira. Señór Sekretáriu, maluk, ouvinte sira tomak, ita iha por volta de 362.111 parselas ne'ebé rejistadu iha sistema nasionál ne'ebé sai hanesan programa governu ninian, husi governu ida ba governu seluk, to'o mai iha nonu governu konstitusionál ninian, iha sistema rua, sistema ida ita-nia rain, no mós sistema seluk maka Servisu Nasionál Kadastrais, ne'ebé hahú iha 2014, to'o sira handover ka fó dokumentus ofisiál ida-ne'e ba iha governu, para atu bele halo rekoñesimentu ba iha direitu propriedade ne'e. Perguntas ba iha nonu governu mak ida-ne'e: atu halo saida ba iha rejistu prediál ka servisu kadastrais ne'ebé mak halo tiha ona, liuliu iha 362.111 parsela ne'ebé la iha disputa. Governu tenke mai atu fó solusaun ba ida-ne'e. Ha'u bele hatete de'it ikus liu, foin daudaun ita halo esforsu maka'as hodi halo atribuisaun daudaun simbolikamente iha ita ninia, iha tinan kotuk, iha dia 28 de novembro, ita ninia selebrasaun, komemorasaun loron proklamasaun unilaterál de 28 de novembro nian iha RAEOA. Ita simboliza daudaun buat balu ba iha ne'ebá. Ita, iha tinan ida-ne'e, ita mós sei hato'o por volta de 500 parselas ne'ebé ita hakarak halo atribuisaun ba iha titularidade. Iha vertente rua, ida halo rekoñesimentu ba iha direitu privadu ba sidadaun sira, i por outro lado ita halo rejistu ba iha aset benda tidak bergerak milik negara ka pemerintah. Entaun ita halo paralelu ba situasaun sira-ne'e. Nonu governu entende katak situasaun rua, levantamentu, rejistu, no mós polítika dijitalizasaun ba iha rejistu prediál, sai hanesan forma ida para atu bele fó servisu ida efikásia i lalais rapidez ba iha solusaun sira-ne'e para atu bele satisfás nia sidadaun sira liuhusi atribuisaun de titularidade. Tanba razaun seluk bele mai ho dinamiza liután servisu sira kona-ba ekonomia kada uma-kain ida-ida ninian. Karik sira iha lejitimidade, sira iha legalidade, sira bele halo arrendamentu, sé omen-euwa ho ninia kontraparte, ema ne'ebé iha interese ba iha ne'ebá. Ou nia bele halo kompra i venda, selebra kompra i venda entre ema ida ba ema ida, ho hanoin ida katak iha ona dokumentus ofisiál para atu bele dezenvolve ninia servisu sira. Prontu, buat lubuk-oan ida ke ita estipula hela ita-nia programa ida-ne'e. Ne'e la'ós siik, maibé para atu bele hatene programa ida-ne'e ninian. Obrigadu, señór Ministru. Kolega sira hotu, ouvintes, telespetadores. Introdusaun husi señór Ministru Justisa ne'e hanesan atu bele lori ita atu bele hanesan halo diskusaun kle'an liután kona-ba tópiku ida-ne'e. I ha'u hakarak atu sumariza uitoan kona-ba, ita hotu akompaña ho esplikasaun katak iha kestaun terras ou propriedades ne'e kestaun ida ne'ebé ke sai atensaun maka'as husi nonu governu konstitusionál, maske governu sira anteriór mós fó atensaun, maibé governu ida ba governu seluk sempre fó atensaun, i nonu governu oras ne'e daudaun fó atensaun maka'as atu nune'e bele hetan títulu ba rai. I hanesan ohin señór ministru esplika ona katak ita halo tiha ona, ita entrega tiha ona títulu ba rai iha munisípiu, i liu iha RAEOA, i sei halo tan, i oras ne'e daudaun iha 362.111 parselas ne'ebé oras ne'e daudaun iha ona prosesu la'o hela, i ita hein katak la kleur tan ita bele hetan títulu ba rai. Tanba ita atravesa, ita bele hatete katak iha rejime rua ne'ebé husi Portugal, iha sistema ida oin seluk, rejime oin seluk, i mai fali durante 24 anos okupasaun ninian, iha mós rejime ne'ebé komplika atu oinsá ita bele rezolve kestaun rai. I nune'e, nonu governu, no mós governu sira seluk anteriór, mós fó hela atensaun, i nonu governu sira daudaun fó atensaun maka'as oinsá maka atu bele rezolve kestaun rai, atu nune'e ita-nia sidadaun hotu-hotu bele hetan títulu rai, atu bele hetan rasik sira-nia propriedade ba iha. I nune'e sira bele halo sira-nia negósiu, sira-nia vida atu bele liuliu di'ak liu ba sira-nia moris di'ak ba oin. Tanba ne'e kolega sira, senhores, kolega jornalista sira, ho introdusaun ne'ebé señór ministru halo karik bele loke ita-nia diskusaun, oinsá ho hanoin balun ne'ebé kolega sira bele iha, dúvidas balun bele hato'o, liuliu kona-ba, labele sees husi tópiku ida-ne'e. Tantu polítika nonu governu nian, ba iha terras propriedades, ho dezafius ne'ebé nia hasoru governu ida-ne'e hasoru. Tantu ohin señór ministru esplika hotu ona, ha'u loke ba kolegas na'in lima, i ha'u husu ida kolega ida só bele hato'o pergunta rua, i labele iha komentáriu. Pergunta rua de'it, i tenke fokus ba ida-ne'e. Se sees husi tópiku ida-ne'e, ha'u sei ko'a. Ok? Halo favór. Ida mana Suzana, Media One Timor. Media One Timor. Segundu, prezidente TLPU. Timor Post. Ha'u VIP. Ikus ba sesaun ida-ne'e, Rádiu Komunidade Manatuto. Oi, Rádiu Komunidade Manatuto, husu kona, ha'u hatene Rádiu Komunidade Manatuto, husu kona-ba rai tanba nia estasaun Rádiu Komunidade ne'ebá la hetan rai. Mas orsida mak sei halo karik ida-ne'e, ne'e ha'u-nia hanoin de'it. Halo favór, mana Suzana. Di'ak, obrigada barak. Boa tarde ba ita hotu. Mak respeitu Sua Exelénsia Ministru, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu. Pergunta ba dala uluk. Ami foin lalais iha Dili, liuliu iha Dili, iha parte husi ita-nia rai ba sukat ona rai iha Dili, iha ema hotu-hotu nia rai. I ho osan ne'ebé montante boot, no foin lalais sai hanesan isu ida ne'ebé ke parte husi média balu levanta. Maibé to'o agora nia rezultadu oinsá, ami seidauk hetan. No funsaun husi ita-nia rai ba sukat rai ne'e para oinsá. Ami presiza hatene ida-ne'e. Depois, ita hatene katak Dili ne'e, iha tempu portugés ninian. Sin, iha tempu portugés ninian, domina ho parte husi Alkatiri, Albano, Carrascalão, no parte igreja. Hafoin de okupasaun Indonézia, depois de mai ita ninia ukun an, oinsá ita-nia haree ba kona-ba títulu ba rai ninia ida-ne'e. Obrigada barak. Obrigadu, mana Suzana. Tuir Prezidente TLPU. Iha kolega ruma bele kaer mikro bele. DNDi nian kolega ruma ne'e? Mana Gida, diretora? Ok, pois akompaña para bele muda ba mikro. Agora, halo favór, Prezidente TLPU. Di'ak, lokraik di'ak ba ita hotu ne'e, maske horisehik ita hotu tegan, ohin ha'u haksolok tebes. Na'i, pergunta mak ne'e. Foin daudauk iha halo rejista hanesan ha'u-nia kolega hatete. Oinsá kona-ba uma ou perumahan uluk ne'ebé ema kréditu Surikmas, Manleuana ho fatin sira seluk. Uma hirak ne'ebá ema balu uluk kedas kréditu sira iha dokumentu. Oinsá governu ida-ne'e atu prosesa? Ne'e pergunta primeiru. Tuirmai. Kedua, Na'i, ita mak dasin, ita mak lia-loos. Ha'u lakohi atu dasin ida-ne'e sai dasin banana. Fakta. Uma kain hira iha Becora dala rua halo intervein hosi ukun-na'in sira. Presiza ha'u temi naran ou la presiza? Maibé ita hotu hatene. Ida, iha Tibar, wainhira desizaun tribunál nian hatún ona, sei iha intervensaun nafatin. Tanba ne'e, ha'u hadomi tebes justisa ne'ebé ita ukun. Lakohi atu justisa sai justisa banana. Obrigadu barak. Obrigadu, Prezidente TLPU. Tuirmai, Timor Post. Kolega husi Timor Post. Post. Oke, di'ak, obrigadu ba oportunidade, i la haluha hato'o boa tarde ba Exelénsia Ministru Justisa i Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, inklui ho prezidente sira seluk no kolega jornalista sira hotu. Pergunta husi Timor Post nian maka ne'e, ohin Exelénsia Ministru deklara katak governu halo aprovasaun ba lei númeru 1/2013 no lei númeru 13/2017. Karik lei sira-ne'e ita aprova ne'e bazeia Konstituisaun artigu 95 ka lae? Tanba Konstituisaun artigu 95 ne'e hatete katak Parlamentu mak iha kompeténsia atu halo lejizlasaun kona-ba direitu ba rai nian. Karik aprovasaun lei sira-ne'e, Exelénsia garante iha nonu governu ne'e sei solusiona disputa rai iha Timor-Leste ka lae? Obrigadu. Ok. Sekretáriu, xefe redasaun Timor Post, obrigadu. Tuirmai VIP, kolega husi VIP, xefe diretór VIP. Obrigadu, boa tarde, no ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia na'in-rua. Ha'u to the point de'it, ha'u-nia pergunta sobre arrenda, aluga rai ne'ebé ke ita-nia komunidade sira aluga husi Estadu, i depois sira arrenda tutan tan. Lei fó dalan ka lae ba ida-ne'e? No balu harii tiha ba negósiu, i depois sira fó arrenda tan, ita-nia instituisaun governu sira bá aluga fali tan iha ne'ebá. I depois sobre pelikan nian. Ne'ebé ke ita hatene katak rai ida-ne'e Estadu fó ona ba Pelican Paradise hodi halo investimentu, maibé tinan barak ona. Oinsá husi Ministériu Justisa nia haree ba ida-ne'e, tanba ita haree investimentu ne'e la la'o. Bele ka lae governu foti hikas fila fali, depois fó fali ba investidór seluk nian? Mak ne'e de'it, obrigadu. Obrigadu ba VIP. Tuirmai, Rádiu Komunidade Manatuto. Obrigadu ba oportunidade. Boa tarde ba Sua Exelénsia Ministru Justisa, no mós Sekretáriu Estadu. Ha'u ko'alia parte Manatuto de'it. Rekoñese katak governu, Estadu ne'e, Estadu nian, povu nian, povu nian. Foin semana rua kotuk, iha Manatuto ne'ebá ne'e, iha diretór rua. Ida delegasaun husi nasionál, ida tutela ba iha munisipál. Entaun ida delegasaun husi nasionál ne'e hasai sirkula katak tenke rejistu rai hotu-hotu, rai ne'ebé pertense Estadu nian. Ida fali hasai formuláriu katak tenke rejistu mós para atu selu taxa ne'e. Se kuandu ó hela iha uma ka rai Estadu. Ha'u atu hatete hanesan ne'e, atu husu klarifikasaun husi ministru. Momentu halo levantasaun husi CNC, ema hotu-hotu timoroan, ne'ebé tanba funu, balun halai ba, depois fila mai, ho projetu hamriik ida-ne'e rai para sukat direitu ba rai, projetu ne'e. Entaun sira sukat tiha balun fa'an uluk tiha. Fa'an la'ós rai Estadu. Rai ne'e, rai eransa, rai ne'e Na'i, la'ós rai Estadu. Ternyata rai la'ós rai Estadu mak nia fa'an. Tanba nia halai ba sorin, tanba atu nia Manatuto mós kuaze 20% iha hela sorin. Refujiadu entaun sira mai fa'an tiha tanba parese sira iha moris ladún pasidat, sira fa'an iha 2006, 2007, 2008, sira fa'an tiha. Entaun sira halo levantamentu ne'e katak tuir loloos, ha'u nu'udar ha'u observa, tuir loloos, nia halo levantamentu fó ba ema ne'ebé okupa rai Estadu, ho uma Estadu. Mas agora lae, ema ne'ebé timoroan, rai ne'e eransa, nia hola husi nia aman, nia aman fa'an ba nia oan, nia oan fa'an ba nia alin, nia mós tenke rejistu. Entantu, pois, ha'u halo entrevista. Se nia la'en ne'e mak ema Indonézia mak rai ne'e tau ema Indonézia nia naran, intervém, ne'e, ita dehan sá-sá saja. Tapi ne'e Timor, nia la'en mak ema Indonézia mak nia feen ne'e, ema Timor. Rai ne'e tau nia naran. Ha'u husu klarifikasaun husi señór ministru. Obrigadu. Obrigadu ba Rádiu Komunidade Manatuto. Karik señór ministru, hanoin pergunta sira-ne'e pertinente atu responde, maibé karik iha balun ke karik presiza esplikasaun kle'an, karik depois ita sei esplika iha tempu seluk, maibé ha'u husu señór ministru atu esplika tanba ne'e komunidade sira, kolega jornalista sira-ne'e reprezenta mós komunidade, sira sei hakerek ne'e iha sira-nia média ne'ebé sira iha, fó sai sira ne'ebé karik esplikasaun ne'e mós ba komunidade tomak ne'ebé oras ne'e daudaun karik akompaña hela transmisaun direta husi média konvensionál ho plataforma dijitál. Obrigadu, señór ministru, faz favór. Obrigadu. Ha'u hanoin perguntas ne'e pezadu i molde. Tanba ida, sira rasik hasoru, kada perguntadór sira, sira rasik hasoru, ida seluk sira tenta halo esplora buat ne'ebé mai husi komunidade sira. Maibé ha'u hakarak hatete katak loos duni, ohin ha'u hatete katak ita iha sistema rejistu rua ne'ebé ke la'o, i depois de ita harii ita-nia nasaun hanesan país ida independente. Ida maka ita halo rejistu ba ita ninia rai, ne'ebé governu ka Estadu fó rekoñesimentu tanba programa ne'e mai husi Ministériu Justisa, Sekretariadu Terras e Propriedade, iha tinan 2010 ba oin. Hahú kedas iha hanoin polítika ida ne'ebé mai husi 2008, kuandu governu haree katak polítika nasionál ba iha terras sai hanesan polítika ida ne'ebé tenke rezolve, maibé kontein ka iha natureza ida ne'ebé kompleksu. Tanba ohin iha rejime rua ne'ebé ita ultrapasa, no mós iha períodu tranzitóriu ne'ebé la'o, tanba razaun balu tanba mate, direitus anteriór sira-ne'e, direitu ka ema ne'ebé na'in ba iha rai balu mate, balu selebra ona kompra e venda, balu tanba deslokasaun forsadas ne'ebé mai tanba sirkunstánsias balu ne'ebé la'o iha ita ninia rai-laran, depois ita-nia ukun rasik an. Balu por livre voluntáriu, balu mai husi koasaun ka obrigatóriu ruma ne'ebé mak mai. Hirak ne'e hotu ita tenke prudente, ita tenke atentu ba situasaun sira-ne'e. Tanba ida-ne'e mak ita hamosu Lei númeru 1, 2003, depois de ita restaura ita-nia independénsia, fó biban ba sidadaun sira hotu-hotu, tantu estranjeiru ka nasionál, atu halo reklamasaun ba iha ninia direitus propriedade sira ne'ebé nia husik hela iha durante okupasaun sira-ne'e. Tantu iha períodu okupasaun portugés nian, depois de 7 de dezembro 1975. Nune'e mós, okupasaun ne'ebé mak mai depois de dia 25 de outubro 1999. Hakarak ka lakohi, fó biban ba iha sidadaun sira para atu bele halo reklamasaun, ezerse direitu ida-ne'e para atu halo reklamasaun ba iha nia direitu propriedade ne'ebé nia merese atu hetan tanba nia halo ho ninia kosar-been. Tanba kréditu ka, tanba liuhusi kompra e venda ka, selebrasaun ida liuhusi doasaun ne'ebé hetan rekoñesimentu husi Badan Pertanahan ou notariadu iha altura ne'ebá. Ou tanba razaun atribuisaun sira ka direitu sira ne'ebé sira hetan liuhusi pose por boa fé. Ou ita hatete Indonézia ne'e, barang siapa menduduki suatu keobjekan, kebendaan ho niat baik, nia perolehan ka nia hetan pose ne'e ho di'ak, la liuhusi violénsia, entaun nia iha direitu atu bele hetan uzu de kapiaun ba iha direitu sira-ne'e. Entaun, naran katak labele iha kontraria ho lei. Hirak ne'e ita rekoñese, maibé loos duni katak ita halo ezersísiu boot, iha osan lubuk-oan ida ne'ebé mak ita investe ba iha ita-nia rain, por volta de 10 milhões e tal dólares amerikanu, iha levantamentu ne'ebé depois ita identifika, ita halo parseria ho kompañia sira, i depois halo estabelese ita-ninia rejistu ba rai. I sira halo parsialmente, por volta de 54 mil parselas ne'ebé sira husik hela, ha'u la kaer dadus kompletu, mas ita bele kruza hamutuk hamutuk, hanesan jornalizmu investigativu, ita buka hamutuk, para atu bele iha. Entaun, dadus sira-ne'e mak ohin ita konverte, balu konverte daudaun ona, ba iha dadus Servisu Nasionál Kadastrais ninian, ka servisu SNC, ne'ebé mak ohin ha'u temi dehan katak 362.111 parselas ne'ebé ita halo ona iha tabulasaun ka rekapitulasaun iha ita-nia baze de dadus, rejistu prediál ka Servisu Kadastrais Nasionál ninian. Se ita halo somatóriu ida karik, ita halo ona investimentu ba iha levantamentu ba rejistu prediais ne'e ho orsamentu hira? Por volta de 67,2 milhões de dólares americanos. Iha rezultadu? Iha rezultadu. Kompleta hotu ona? Seidauk kompleta. Maibé ita presiza, ita iha baze de dadus ida konsolidadu, sistema ida ne'ebé konsolidadu iha ita-nia baze de dadus. Agora ita iha vontade para atu bele fó implementasaun ba iha baze de dadus ne'ebé rekoñese ona katak la iha reklamasaun. Ita iha reklamasaun por volta de 18%, ne'ebé presiza halo mediasaun, halo konsiliasaun para atu bele rezolve. Perguntas, nonu governu haree ida-ne'e, ita identifika, nonu governu hakarak introdús polítika ida-ne'e. Para atu bele fó solusaun fazeadamente, para atu bele fó solusaun ba problema sira ne'ebé la'o hela iha sosiedade, hanesan espetativa boot, soñu, ka harapan boot ne'ebé sidadaun presiza hela, ka instituisaun finanseira internasionál ka nasionál sira hakarak, i liuliu ba iha tranzasaun, iha garantia ba iha empréstimu, ba iha kréditu sira ninian. Entaun, ida-ne'e mak ita halo, para atu bele buka esforsu hotu-hotu, liuhusi levantamentu kadastrais, halo identifikasaun ho loloos, sé mak iha ninia lejitimidade ba iha ne'ebá, atu identifika lokalizasaun ba iha objetu, haree ba iha nia tamañu ka superfísie ne'ebé maka iha, hodi halo rekoñesimentu parsialmente ka totalmente liuhusi publikasaun ida ne'ebé la kotu, i ikus mai ita atu halo atribuisaun ou rekoñesimentu. Ida-ne'e direitu privadu ka direitu pertense ba Estadu. Entaun, ita identifika ona, ita komesa cluster tiha ona iha situasaun rua ne'e. Agora, ita presiza halo konformidade, ka ita presiza halo implementasaun ba iha aktu sira-ne'e, atu bele rezulta ka prodús dokumentus ida ofisiál Estadu ninian, hodi atribui, hanesan forma ka jestu sira ne'ebé foin daudauk ita halo iha tinan kotuk ba iha ita-nia sidadaun sira. Loos duni, kompleksu uitoan, uluk ha'u mai ha'u-nia fuuk ne'e sei mutin ka, metan kapás loos, mas dala ruma ita hasoru, ita komesa halo ezersísiu, fuuk sira komesa mutin daudauk. Hirak ne'e hotu atu hatudu saida, ha'u ko'alia uitoan, iha halimar uitoan atu halo komparasaun sira-ne'e, mas ita iha seriedade, katak governu ida ba governu seluk, i nonu governu komprometidu para atu bele oinsá realiza espetativa povu ninian hodi halo atribuisaun. Dala ruma ita dehan katak ne'e kaben boot de'it, mas la iha rezultadu. Ida ba ida ita hakat, horisehik ita halo saida, horibainrua iha problema saida, horisehik ita halo saida, ohin ita ultrapasa, aban ita, deskulpa, deskulpa. Hodi ita bele fó kontinuidade ba iha prosesu sira-ne'e. Maibé, ha'u hanoin ita buka nafatin ezersísiu, para atu bele identifika ita-nia problema sira ne'ebé ita hasoru daudaun, para atu bele fó solusaun ba problema sira, hatán ba iha preokupasoens, liuliu iha ita-nia mana Suzana ninian, ho sira seluk-seluk ne'ebé iha espetativa boot oinsá mak atu hetan ba iha rai. Kona-ba iha direitu, ita hotu-hotu hanoin katak tenke halo distribuisaun rikeza Estadu ninian, povu ninian, iha ekuitativu. Polítika ida mak ita halo, oinsá mak atu bele promove taxa ka emolumentu. Loron ida rua ita sei halo, asina kona-ba emolumentu, konforme ita-nia dekretu-lei kona-ba atu oinsá sidadaun sira-nia kontribuisaun ba iha pendaftaran tanah, ba iha sidadaun sira. Ba sira ne'ebé iha kepentingan, sira tenke daftar. Sira tenke selu administrasi. Iha, sira iha obrigasaun ba oin, se ó okupa rai boot, ó tenke iha kbiit atu selu pajak bumi dan pajak bangunan. Hakarak ka lakohi, ida-ne'e sai notóriu. La'ós ba ita de'it, internasionalmente i nasionalmente, hotu-hotu país sira ne'ebé ho sistema ida sivilistas, tenke adota sistema sira, rekorre ba nia Estadu, ninia sidadaun, para atu bele halo kontribuisaun. Forma ida, atu halo saida, atu hatán katak labele iha dominasaun. Se ó iha kbiit, ó bá. Se ó la iha kbiit, ó tenke sukat ó-nia kbiit. Se lae, entaun ema ida de'it bele hola Ataúro. Entaun ida-ne'e ita labele halo permisaun. Maibé, la'ós ida-ne'e de'it, ha'u ko'alia halo komparasaun ida hanesan ne'e, iha ema ne'ebé iha litik sira iha lei, hateten entaun fa'an Ataúro, Ataúro la fa'an. Tanba Ataúro ne'e iha situasaun rua, iha hatuur objetu prinsipál rua iha ne'ebá, iha direitu privadu partikulár, no mós iha direitu Estadu ninian iha ne'ebá. Tanba domíniu privadu Estadu, no mós domíniu públiku Estadu. I domíniu rua ne'e tama iha Estadu ninian, domíniu partikulár ne'e tama, entaun labele sujeita ba iha kompra i venda. Ne'e sujeita ba iha governu mak sei administra. Agora seluk, ko'alia kona-ba Pelican Paradise, inkumprimentu, ita bolu dehan katak kompromisu, ka halo kompromete hela iha kontratu, funan-funan renda-renda, maibé la konkretiza. Halo nu'usá mak ita bele halo? Entaun ita tenke buka tuir, haree ba iha kontratu sira ne'ebé estabelese, ninia direitus no mós obrigasoens sira. Ó halo to'o iha ne'ebé, ó kumpre kona-ba kontratu sira to'o iha ne'ebé. Hanesan foin daudauk, depois de nonu governu ha'u asume pasta, ha'u halo ba iha ita-nia sorin la dook ida husi fatin laran, ha'u atribui ba iha eskola EPD, ka eskola portugés, governu portugés nian. Tanba por volta de kuaze dékada ida resin, labele konkretiza misaun ida-ne'e. I ita sei halo ida-ida, la hotu kedas, mas tenke konklui. Para labele iha de'it promesas de surat-tahan, maibé nia implementasaun. Se husu Pelican Paradise, ita-nia ekipa tun tiha ona. Para atu tun, hatete. Ó hatete iha kontratu ne'e, nu'udar hanesan lei, ó iha prontidaun para atu bele konklui kontratu ida be ó halo promesas ne'e ka lae. Se la iha, obrigadu barak. Tanba iha ema barak iha interese atu bele investe ba iha objetu refere. Maibé ita labele halo dala ida de'it, tanba foin daudauk ita-boot sira haree, ita konvida ema lubuk-oan ida mai iha semináriu internasionál ida kona-ba arbitrajen iha mobilidade situasaun rua, iha dia 14 to'o dia 16, se la sala, dia 15, iha loron tomak ita diskute kona-ba mediasaun, konsiliasaun i arbitrajen ninian. Ba iha disputa iha situasaun sira iha negósiu no mós komérsiu. Tanba sira kompromete sira-nia an, ita mós hanesan Estadu parte, ita tenke prudente, ka ita tenke kautela iha situasaun sira-ne'e, para atu ita-nia desizoens labele sujeita ba iha buat ida arbitrál, ka arbitrajen ninian. Porque ita labele halo desizaun ida unilaterál, maibé ita tenke halo desizaun ida iha mútuo konsentimentu. Kuandu la iha, ne'e buat seluk ida. Ita impoin. Estadu iha autoridade para impoin. Estadu tenke iha autoridade, iha devér reprezenta Estadu atu impoin nia autoridade. Liuhusi saida? Liuhusi polítika lejizlasaun ida, respeitu direitus umanus, respeitu ema nia direitu, maibé direitu ida la'ós absoluta. Ida-ne'e mak governu, nonu governu pretende, iha Ministériu Justisa ninian pretende, ba iha situasaun sira-ne'e. Arrendamentu. Obrigadu. Loroloron ita foin daudauk, ha'u halo medidas balu, situasaun sira liuhusi governu ida-ne'e duni, ita konsege restaura fila fali situasaun sira arrendamentu ne'ebé pendente. Ha'u no ita-boot hela iha uma Estadu ninian, rai Estadu ninian, mas la regulariza ita-nia estatutu. Entaun ita tenke regulariza. Posse ne'e iha ita-boot, ita-boot sira hakarak ka lakohi liuhusi Diresaun Nasionál Terras e Propriedade, Servisu Nasionál Kadastrais, no mós Unidade Arrendamentu Bens Imóveis Estadu, sei regulariza situasaun sira-ne'e, ida ba ida, to'o neineik ita bele konklui. Labele konklui ha'u-nia ohin, porque ohin ha'u sei ministru, ne'e? Aban la hatene buat seluk. Entaun tenke halo ida-ne'e, ida ba ida, pelumenus to'o iha nonu governu konstitusionál ninian to'o iha 2028, iha desizaun ida kona-ba problema arrendamentu, problema subarrendamentu ba negósiu, ba rezidénsia, ba iha pekenu indústria, ba iha pekenu negósiu, ba iha investimentu, no mós ba indústria, konforme ita-ninia Dekretu-Lei 19/2004, no mós Kódigu Sivíl, ko'alia kona-ba arrendamentu ninian. Entaun ita hakarak halo ho forma ida la'o, ho forma ida paralela, maibé la'o beibeik, to'o bele konklui. Seluk mak ha'u hanoin katak levantamentu ba rai iha situasaun balu, ida ne'ebé mai tanba situasaun forsadas. Tanba sirkunstánsia ne'e, hal-hal ka buat seluk ne'ebé halo ema tenke sees an husi nia fatin, tanba situasaun la permite ba nia atu hela iha ninia família, hamutuk ho nia família, balu bá tiha desterradu, bá tiha Ataúro, bá tiha Borgua, Cailaco ne'ebá, ou bá tiha estranjeiru, i depois nia fila kuandu Timor-Leste sai ona hanesan Estadu independente. Halo nu'usá mak ita rekoñese ida-ne'e? Tanba ida-ne'e mak ita introdús polítika ida nasionalidade, pendaftaran aset negara, Lei númeru 1/2003, para atu regulariza situasaun sira-ne'e. Hodi nune'e, nia reklama ka lae? Nia iha interese ka lae? Ita haree situasaun sira-ne'e, situasaun normál, ou posteriormente, se nia reklama, iha duni razaun para nia atu bele hetan ka lae. Tanba ita-nia komunidade xineses barak, timorenses, tanba forsa maiór, sira halai ba iha diáspora ne'ebá, la'ós sira-nia vontade, maibé tanba razaun situasionál. Ou ba iha Timor Osidentál, iha 99, situasaun ida-ne'e repete. 2006, situasaun ida-ne'e repete. Agora, oinsá mak ita restaura fila fali situasaun sira hanesan ne'e? Tanba ida-ne'e mak ita iha Diresaun Terras e Propriedade, sira-nia servisu ida mak atu bele simu, halo inventarizasaun, halo levantamentu, halo apresiasaun, halo rekoñesimentu ba iha reklamasaun sira-ne'e, para atu bele situasaun sira-ne'e tama iha kategoria ba iha atribuisaun direitu ne'e atu tama iha ida-ne'ebé. Tanba ita tenke ne'e, tanba ida-ne'e duni ita tenke halo ho matenek. Seluk fali, ko'alia kona-ba situasaun balu ne'ebé la'o iha Manatuto. Ita iha levantamentu ne'e iha situasaun rua. Ita halo levantamentu esporádiku, ne'e katak pedidu sira ne'ebé mai husi kada sidadaun ida-idak, por inisiativa própria mai husi sidadaun sira, governu hakarak introdús polítika ida-ne'e, para atu hatán daudaun, tanba ezijénsia nia hakarak regulariza ninia direitu ba iha titularidade, ba iha rai, entaun nia hakarak regular. Seluk fali maka ita halo levantamentu ida sistemátiku. Katak, ita halo levantamentu sistemátiku, ne'e katak ofisiozamente governu mak sobressai para atu halo rejistu sira ba sidadaun sira iha territóriu nasionál tomak. Maibé, hanesan ohin ita hatete, ita halo servisu sira-ne'e, ita tenke rekorre mós ba ita-nia rekursu, kapasidade. Da Ministériu Justisa ninia kapasidade to'o ka lae, bele halo dala ida de'it rejistu sira iha ita-nia territóriu nasionál tomak. Tanba ida-ne'e mak ita hatete katak governu, nonu governu ninia programa labele konklui nia polítika ida ba iha atribuisaun de títulu ne'e iha de'it tinan 2025 ou 2026. Maibé, pelumenus hatán daudaun kona preokupasaun sidadaun sira ninian ba iha titularidade, direitu ba títulu, no mós direitu superfísie, to'o iha 2025, bele iha duni dokumentus ruma ne'ebé aset negara, karik inklui fatin ida be tuur ne'e, ita tuur daudaun halo konferénsia ne'e, entrevista, tama iha direitu superfísie Estadu. Tanah milik negara yang didaftar sebagai aset negara. Perguntas, rejistu ona ka seidauk? Ita hatete de'it dehan katak ne'e Estadu ninian. Maibé, iha ka lae baze de dadus? Ida-ne'e maka governu ida-ne'e hakarak kompromete nia an atu bele introdús polítika ne'e ba rejistu levantamentu kadastrais, prediais, ba iha direitus privadu, no mós ba iha direitus públiku Estadu ninian. Seluk fali, maka ha'u hanoin, faktus balu ne'ebé mosu iha ona desizaun, maibé iha halo interferénsia. Sin, tanba governu ukun ema, tau ema hanesan prioridade. Karik hasai ema tenke ho dignu. Tau iha koordenasaun institusionál. Ha'u Ministru Justisa, ha'u halo de'it konsesaun polítika justisa. Maibé, se karik ha'u halo despeju administrativu ruma ke ha'u-nia desizaun, ha'u-nia kompeténsia hanesan ministru, ha'u tenke koordena ho xefe suku refere, katak ó-nia ema ida be agora daudaun okupa hela fatin refere, ha'u sei hasai nia husi ne'ebá. Halo levantamentu, ema na'in hira mak iha fatin refere, se halo desizaun ida-ne'e karik, atu bá tau iha ne'ebé. Ita labele hatete dehan ha'u independente, ha'u instituisaun ida, ha'u halo ha'u-nia desizaun mes-mesak, sein koordena institusionál. Ita iha separasaun de poderes, ita iha independénsia institusionál, mas ita iha interdependénsia, koordenasaun institusionál, tanba ita iha ró ida nia laran. Primeiru-Ministru, nu'udar hanesan xefe governu, nia halo desizaun polítika, ba iha polítika urbanizasaun, ba iha ninia sidadaun sira. Maibé, la sala buat ida, ita-nia desizaun tenke komunika, tenke koordena ba malu katak ema 100 ka ema 20 ka ema ida rua ne'ebé ami atu hasai, ami sei hasai sira tanba iha desizaun. Entaun presiza iha koordenasaun para ke ita la halo interferénsia ba iha desizaun, mas ita dignifika ema sira ne'ebé afetadu ba desizaun ne'e, bele tau iha fatin dignu. Ida-ne'e mak ha'u haree jestu. Mas la halo intervensaun dehan katak tenke fó ba ida-ne'ebá, tenke fó ba ida-ne'ebá. Porque ida-ne'e desizaun ida husi ha'u-nia kompeténsia. Señór Sekretáriu Estadu labele halo ha'u-nia servisu ne'e. Mas ami na'in-rua iha koordenasaun. Ha'u atu halo ida-ne'e, favór ida Señór Sekretáriu Estadu. Sei fó nia implikasoens hanesan ne'e. Entaun ita presiza halo sasán sira-ne'e, iha koordenasaun ida ne'ebé la nakotu, para atu nune'e sai hanesan buat ida furak. Porque ita ko'alia iha instituisaun Estadu ida-ne'e, ita iha ró ida de'it. Ita iha kuartu mak ketak-ketak. Deck mak ketak-ketak. Ou uma ida, maibé ita iha kuartu mak ketak-ketak. Mas la kurang buat ida, ita tuur hamutuk hodi han iha meza ida hodi ko'alia. Tanba ita simu mahon husi manas, simu mahon husi udan, anin, iha uma ida-ne'e nia laran. Agora, perguntas, ita halo ida-ne'e ka lae? Perguntas ba ha'u, perguntas ba ita-boot sira hotu. Ita tenke buka ida-ne'e para atu bele entende. Se ha'u de'it, ha'u de'it, entaun ita la iha ona. Ida-ne'e mak sai problema ida mós iha ita ninia. Ha'u tenta entende konseitu ka hanoin ha'u-nian ne'e, rasionaliza ha'u-nia hanoin ne'e, ho governu ninia programa, ho perguntas ne'ebé mak iha ne'e, ita iha karénsia de koordenasaun institusionál. Fó-hatene ba iha Ministériu Estatál, Prezidente Autoridade, favór ida kolabora tanba ha'u atu halo desizaun ida, ida-ne'e ha'u-nia desizaun definitiva. Ho antesipadamente, ha'u fó-hatene para ita-boot sira, hasai ema ne'e. Entaun ita iha ne'e. Primeiru-Ministru, nia defende ninia povu sira ne'ebé kbiit-laek. Nia tenke hamriik atu defende nia povu sira. Ha'u la defende, mas ha'u ninia argumentu ida-ne'e atu halai ba iha ne'ebá. Mas buat balu ita bele diskute, ida-idak ho ninia interpretasaun, maibé ita tenta atu bele halo interpretasaun ho ita-nia jestu, ita-nia koñesimentu, ba iha situasaun ida, dehan katak biar ita ida-idak ba, feto ka mane, maibé ita ida de'it iha família ida-ne'e. Entaun ita buka prokura solusaun ba iha problema sira, para labele situasaun balu dehan ha'u-nian de'it. Sé mak hatete ida-ne'e, iha ha'u-nia entendimentu, iha ha'u-nia leitura kona-ba planu estratéjiku setór justisa ne'ebé karénsia ka auzénsia de koordenasaun institusionál. Entaun ida-ne'e dezafiu ida ke ita tenke nakonu para atu bele neineik-neineik sees an husi buat ne'e, dehan katak buat ne'ebé mak ita deside, ninia finalidade ba ita-nia povu. Kona-ba, ohin ha'u temi tiha ona, rai Dili laran ka iha fatin hotu-hotu, ita tenke halo distribuisaun ida ke hanesan. Se sé mak la halo liu, ita sei regulariza, Estadu iha kbiit, iha devér, la'ós iha direitu ne'e, iha devér, wajib, para atu regulariza. Ou iha ba, ou iha kbiit hodi selu taxa, entaun foti liu ba. Se la iha, entaun simu konsekuénsia husi taxa ne'ebé governu sei introdús ba iha ita-boot. Portantu, ita sei regulariza sasán sira-ne'e ho matenek, ho sabedoria, para ke ita bele la'o iha situasaun ida, por ezemplu, iha Dili, ema iha direitu ba superfísie hira, ninia largu la, metros quadrados hira, iha hectare hira. Entaun, ita sei regulariza to'o iha ne'ebá. Maibé, em primeiro lugar, ita tenke halo lai polítika emolumentu. Wajib pajak ne'e ita tenke introdús. Hahú husi ne'ebé, ita la'o, depois to'o iha momentu ida bele pasifika situasaun sira. Entaun governu hakarak introdús polítika ida-ne'e mak, maibé lei sira ne'ebé mak iha ne'e, tanba ne'e, maibé lei sira ne'ebé mak iha ne'e, tanba ne'e, lei iha forma rua de'it. Ida bele propostas ne'ebé mai husi governu, ida bele projetu lei ke mai husi Parlamentu Nasionál. Agora, lei 17, lei número 13 2017, ne'e prodús husi ne'ebé, entre governu ho Parlamentu Nasionál, iha asertasaun ida para atu bele ko'alia kona-ba rejime titularidade. Asertasaun ida para atu bele ko'alia kona-ba rejime titularidade. Konstitusionál, konstitusionál, konstitusionál. Legál. Ke señór Ministru halo rezumu jerál, ne'ebé kolega sira ne'ebé ohin halo pergunta ne'e, resposta ne'e jerál, la temi, kolega sira ne'ebé ohin halo pergunta ne'e, resposta ne'e jerál, la temi ida por ida. Ne'ebé ha'u hanoin kolega sira komprende. I ita hotu hein katak esplikasaun ida-ne'e bele lori ita atu komprende liután para karik ohin ita seidauk konvensidu. Katak ita seidauk konvensidu, katak ita seidauk komprende didi'ak, ita depois bele hasoru malu señór ministru iha ministériu atu bele karik bele esplika kle'an liután. Tanba ita-nia tempu sei iha 20 minutos, ha'u loke tan ba kolega na'in-tolu, se karik iha. Karik iha kolega na'in-tolu, husi SAP News, prezidente eleitu Konsellu de Imprensa, mós husi NHK, ne'e? Kyodo News. Kyodo News, SAP News, Kyodo News, ida tan. La iha tan, entaun fó ba VIP. Se iha, prontu. Prontu. Kyodo News. Ok. Entaun, VIP tan, para ita taka hotu na'in-tolu, kolega na'in-tolu. Ha'u husi kolega SAP News. Halo favór. Obrigadu, ha'u-nia boa tarde, respeitu ba ita hotu iha ne'e. Ha'u iha pergunta sira ida rua de'it ne'ebé maka atu bele koloka ba ministru. Primeiru, oinsá ho Ministériu Justisa nia kontrolu ba populasaun sira ne'ebé maka dala barak fa'an rai. Iha kontrolu ka lae? I rai sira Dili laran, nune'e mós sira munisípiu ne'e, hira mak timoroan sira fa'an ona ba ema sira iha rai, husi rai-liur. Segundu, kona-ba komunidade sira liuliu iha, por ezemplu, iha Lautém dala barak komunidade sira hadau malu rai, baku malu, até oho malu. Depois, agora ita iha ona faze ida ba atu atribui títulu ba rai. Oinsá ho rai sira ne'ebé maka sei iha problema nia laran, enkuantu prosesu justisa seidauk iha solusaun ikus. Oinsá bele rezolve, i bele esplika ba populasaun sira, oinsá bele rezolve problema rai ida ne'ebé mak akontese iha área rurál, enkuantu xefe suku, xefe aldeia sira ho lia-na'in sira rezolve, dala ruma la tuir komunidade sira-nia hakarak. Obrigadu. Ok. Obrigadu, SAP News. Kyodo News, maun César. Prezidente Konsellu de Imprensa eleitu. Mas mai agora hanesan, sin, mai hanesan SAP, Kyodo News. Boa tarde ba Sua Exelénsia na'in-rua, ba kolega sira hotu. Ha'u-nia pergunta simples de'it. Relasiona ho birokrasia. Ministru esplika ona, ita iha lei, ita iha instrumentu legál sira, ita iha jestór sira. Maibé diskusaun barak ne'ebé dala ruma ha'u iha ho komunidade sira, sira-nia preokupasaun maka kona-ba birokrasia. Dala ruma sira komprende lei, sira komprende instrumentu legál sira. Maibé bainhira sira bá enfrenta prátika iha sira-nia esperiénsia rasik, sira frustradu tebes ho birokrasia. Dala ruma sira dehan ba ha'u, atu sukat de'it ami-nia rai, mas presiza lori tinan ida kedas. Ami bá beibeik tenta, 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 maibé lori tempu naruk tebetebes, ami husi autoridade sira atu tun bá sukat ami-nia rai. Sira dehan ami komprende lei, maibé buat ne'ebé halo ami frustradu ne'e mak birokrasia. Ami bá ida-ne'e, dudu ami bá ida-ne'ebá, ami bá ida-ne'ebá, dudu ami bá ida-ne'e. Entaun sira frustradu, até balu até lakohi sukat de'it nia rai. Ne'e primeiru. Segundu, kona-ba arrendamentu ka atu fa'an rai nian, karik hodi parsela ne'e, surat mutin ne'e ema bele halo ona be atividade venda nian ka lae? Sira de'it. Oke, tanba balu hanoin katak sira tenke hetan lai títulu rai mak foin sira bele halo be atividade venda ne'e ne'e, venda i kompra ne'e. Sira husu karik hodi surat tahan mutin oin ne'ebé parsela ne'e, se la sala, ida-ne'e mós bele vale ona para sira bele halo atividade negósiu ka lae. Kona-ba arrendamentu. Ne'e, obrigadu. Obrigadu. Ikus liu ba, dala ida tan ba VIP. Tantu pergunta ne'ebé halo ona, se bele husu kolega sira lalika repete. Sin, obrigadu dala ida tan ba oportunidade, Sua Exelénsia. Ha'u atu husu de'it, interesante tebetebes ida ohin. Esplikasaun kona-ba kazu Pecora nian, ne'ebé ke iha ne'ebá ministru esplika ona katak tanba hakarak tenke iha fatin dignu ba ita-nia komunidade sira. Sá diferente ho sira ne'ebé ke daudaun ne'e sai vítima ba eviksaun, ba ita-nia dezenvolvimentu ne'ebé ke ita haree, ita balu, komunidade balu inan-aman sira ne'ebé ke nia rai tenke lakon tomak. Maibé to'o ohin loron sira seidauk hetan ganti rugi ka saida ou aloka sira ba fatin seluk, tanba wainhira hetan ganti rugi, osan ne'ebé ke sira simu dehan la sufisiente atu hola rai fali iha fatin seluk. Governu iha ka lae atu aloka sira ba rai seluk fila fali? No autoridade lokál balu mós fó aluga rai governu nian, maibé sein koñesimentu husi Diresaun Terras no Propriedade. Wainhira sai problema, sira fase liman tiha. No ida ikus kona-ba wajib pajak. Bainhira loos mak ita atu implementa ida-ne'e? Tanba ida-ne'e di'ak ba ita-nia dezenvolvimentu nasaun nian. Obrigadu. Sin, ohin kona-ba dehan katak ita atu hamenus monopóliu ba rai, ne'e mak ita nanti orsida sei bele implementa ida wajib pajak ne'e ne'e. Liuliu ba sira ne'ebé rai barak, ne'ebé ita sura husi tempu portugeza. Será que ida-ne'e implementa ba parte igreja? Tanba parte igreja mós iha rai barak iha Dili laran. Obrigada. Oke. Ha'u hanoin, tanba tempu, kolega sira halo pergunta neen, ne'ebé mana Suzana ikus nian hanesan atu klarifika tan de'it. Ne'ebé señór ministru karik bele responde, bele rezumu i bele mós responde ida-idak. Ita-nia tempu sei iha 15 minutos. Ne'ebé tempu 15 minutos. Obrigadu, señór Obrigadu. Sekretáriu Estadu. Ha'u tenta atu bele fó resposta uluk ba iha fa'an rai. Ministériu Justisa halo kontrolu ka lae? A partir 2005 ba leten, bainhira ita estabelese Diresaun Nasionál Rejistu Notariadu i Kadastrais, ou Konservatóriu, Rejistu Jerál, Rejistu Notariadu iha Ministériu Justisa, saida de'it mak ita halo kompra i venda, ita hakarak ka lakohi tenke halo iha perante autoridade eskritura públika nia oin. Perguntas: sé mak instituisaun ne'ebé mak dezignadu para atu bele halo selebra kompra i venda ne'e? Será que xefe suku? Será administradór postu? Ou será que administradór? Entaun, iha nulidade. Se ó hola fa'an, entaun hakarak ka lakohi realiza iha autoridade públika nia oin. Para atu sertifika verasidades, sé mak sai na'in ba rai ida-ne'e. I depois, se ó hola karik, ó iha obrigasaun, ema ne'ebé mak simu tenke selu impostu ba iha Estadu. La'o hela barak, maibé ita tenke hakat uitoan-uitoan hodi bele sees an husi situasaun sira-ne'e. Mas pergunta ida-ne'e interesante, para ita bele halo nafatin diseminasaun, Ministériu Justisa, liuhusi kampaña diseminasaun sira ne'ebé mak ita halo, katak aktus sira ne'ebé, iha dokumentus ne'e, iha dokumentus rua de'it, dokumentus partikulár, dokumentus ofisiál. Dokumentus ofisiál para hetan rekoñesimentu tenke ofisializa iha Estadu, liuhusi rejistu notariadu. Konforme lei hatete tiha ona katak objetu ne'e imóveis ne'ebé sujeita ba iha kompra i venda, benda tidak bergerak, berupa tanah, ne'ebé sujeita ba iha doasaun ka ba iha kompra i venda, presiza halo iha autoridade públika Estadu nian, eskritura públika, maka rejistu notariadu. Para ke halo verifikasaun iha Diresaun Nasionál Servisu Kadastrais iha baze de dadus. Loos ka lae, rai ida lokalizadu iha ne'e ne'e pertense ba fulanu tal, fulanu ida-ne'e nian. I nia mak na'in hanesan la iha disputas. Bele ka lae, halo selebrasaun tranzasaun, selebrasaun kontratu kompra-venda ne'e, karik ita menjual barang milik orang lain, coisa alheia, ka alheia, barang milik orang lain. Entaun, iha nulidade, batal demi hukum. Agora ba oin, sin, agora ba oin. Se ó halo kompra-venda ida la tuir ninia dalan forma legál, entaun sei la iha rekoñesimentu. Se iha boa-fé, la iha ema ruma reklama, Estadu sente katak lae, ne'e objetu reklamadu, rejistadu iha rejistu prediais, Servisu Nasionál Kadastrais, iha sistema baze de dadus, mean hela, mas nia fa'an fali. Entaun, responsabilidade kriminál iha ne'ebá. Iha ne'ebá mós regulariza. Ne'ebé la'ós ai-manas, ohin ita han, nia sabór ne'e manas kedas. Ou masin-midar. Maibé, konflitus de intereses ne'e mosu depois, posteriormente. Ohin ita hamnasa, aban ita bele tanis. Ou triste. Entaun, ida-ne'e bele akontese. Dokumentus ida be rejistu ne'e serve para atu sai na'in ba rai, la, seidauk serve. Maibé hatete de'it katak ema ne'e maka iha hela pose ba iha objetu ne'e. Dokumentus ida-ne'e maka rejistadu hela iha sistema baze de dadus konsolidadu iha rejistu notariadu, mai husi ita-nia rai no mós Servisu Nasionál Kadastrais nian iha dadus ne'ebé kontrola husi Diresaun Nasionál Servisu Kadastrais ka Ministériu Justisa iha Sekretáriu Estadu Terras e Propriedade nian. Serve ka lae atu uza ida-ne'e ba halo kréditu, seidauk serve. Nia iha de'it NIUP ka númeru úniku ba iha rejistu ninian, ba iha propriedade. Númeru úniku rejistadu ba iha propriedade ne'ebé ema ne'e dehan katak nia mak iha administra ka tuur hela iha rai ne'e ninia leten ka uma ida-ne'e nia laran. Maibé seidauk rekoñese, bainhira iha rekoñesimentu kuandu levantamentu ikus, halo rekoñesimentu ba iha atribuisaun de titularidade. Entaun ita hakarak hatete katak governu halo hela servisu maka'as ida-ne'e para atu bele liuhusi kampaña diseminasaun, média komunikasaun ho ne'e iha oportunidade ida-ne'e, para ke la baruk hodi halo nafatin kampaña diseminasaun para atu bele ita-nia sidadaun sira hotu bele iha informasaun ida ke klaru. Kona-ba eviksaun ho despeju iha diferensa ka la iha diferensa. Eviksaun ba aktus administrativu ne'ebé tanba propriedade ida-ne'e tama ba iha direitus domíniu públiku Estadu. Katak distánsia ó-nia uma ho ida-ne'e ne'e labele kurang husi 10 metros estrada públiku. Ó atu halo uma ne'e husi air pasang, kuandu tasi baku sa'e, ondas ne'e baku sa'e monu husi ne'e, to'o iha rai maran ne'e 50 metros, ó labele halo uma iha rai ne'e. Se ó halo iha ne'ebá, entaun halo eviksaun ba iha, ka halo medidas represivu husi aktus administrativu ba iha fatin refere. Agora, despeju administrativu, despeju ne'ebé mai husi Ministériu Justisa halo ba iha propriedade sira ne'ebé okupasaun ilegál. Husi, tanba domíniu ida-ne'e domíniu privadu Estadu, ou domíniu públiku Estadu, ne'ebé ema ne'e halo sein autorizasaun espresa husi autoridade kompetente. Entaun, karik ó lakohi, halo despeju administrativu ba iha nia. Primeiru, bolu nia atu regulariza ninia estatutu ho Estadu. Segundu, selebra dokumentus balu ho nia para atu bele hela iha fatin refere. Terseiru, se nia la kumpre nia devér sira, entaun, tanba nia manifesta dezintereses, fó fali ba ema seluk. Kuartu, se karik iha afetasaun tanba iha estrada ruma kona nia, nia tenke sai husi fatin ne'e. Konforme ita-nia Lei 13/2017. Iha hotu ona, ita baruk-teen atu lee. Ita haree de'it, iha leten de'it superfísie. Mas ita la haree to'o ba iha nia ruin, nia soum-soum sira iha ruin laran ne'e. Ita haree de'it mak nia kulit, bonita ou la bonita. Portantu ita ko'alia halimar, maibé ita halo komparasaun ida realístiku, atu haree sasán sira-ne'e ba oin. Entaun nonu governu konstitusionál halo saida, halo ida-ne'e. Buka hatene, buka reintegra, halo korresaun, halo konformidade, hodi nune'e bele fó rekoñesimentu ba iha direitu sidadaun sira-nian, ba iha regularizasaun propriedade, direitu superfísie, haguna bangunan, haguna usaha, hakpake. Hakmilik, titularidade ita fó. Entaun ita dehan iha de'it ba rua, direitu superfísie, direitus ba titularidade, domíniu Estadu ninian, privadu, ba iha direitu privadu. Seluk fali, burokrasia, desburokratizasaun. Ministériu Justisa halo burokratizasaun. La iha dada ho lalais. Loos, ami rekoñese. Governu rekoñese. Tanba ida-ne'e mak ita introdús polítika ida kona-ba inspetór iha kada ida-idak nia instituisaun para atu bele halo akompañamentu ba aktus administrativus sira ne'ebé implementa iha instituisaun ida-idak. Funsaun gia nian atu halo saida? Gabinete Auditoria e Inspesaun. Xefe sira iha ne'ebá atu halo saida? Halo kontrolu. Para atu nune'e bele burokrasia ida ne'ebé efisiente, efikás, justu, rapidez ba ita-nia sidadaun sira. Lei Prosedimentu Administrativu iha tiha ona. Lei ne'e ha'u bele temi artigu, ha'u sei dekora, lei ne'e, Lei 32/2008, Prosedimentu Administrativus. Katak, aktus hotu-hotu ne'ebé ita halo iha ita-nia jestaun administrativu ne'e, primeiru lugar tenke fó prova iha interese ema sira ne'ebé benefisiáriu, rekerente sira, ka sidadaun sira-nia pedidu. Rezolve 5 dias, 10 dias, 30 dias, 90 dias, ou por razaun sirkunstánsias balu, por motivu balu, ita tenke halo estensaun ka prolongamentu, tanba komplisidade ba iha situasaun em kauza. Entaun ida-ne'e mak ha'u hanoin iha. Agora pergunta burokrátiku liu, ada apa? Se ohin semana ida, ita semana ida. Maibé tenke asegura ninia serteza, verasidade, seguransa jurídika, para ke dokumentu ida-ne'e nia bele prodús nia efeitu. Ita tenke halo desizaun ida ne'ebé konstante. Maibé desizaun ida-ne'e labele aban ita halo, bainrua revoga fila fali. Entaun ida-ne'e mak ha'u hanoin ita tenke prudente iha ne'ebá, para atu hatán ba. Mas ha'u hanoin ida-ne'e rekai ba iha situasaun balu, katak presiza halo nafatin avaliasaun, presiza halo formasaun, presiza iha paixaun, presiza iha onestidade. Ami sira ne'ebé funsionárius públiku ne'e, hatete dehan katak iha devér jerál ho devér espesífiku ne'e iha tiha ona. Tanba ha'u jura ba iha Konstituisaun, jura ba iha lei, hatete ba iha lei, sei halo de'it servisu ida ho zelu, ho rapidez, konforme pedidu sira ho lei ne'ebé mak mai. Entaun, ha'u hanoin katak buat sira-ne'e iha. Mas dala ruma ita iha kuriozidade, ita la iha pasiénsia para atu bele halo buat ne'e. Dala ruma ita la iha interese para atu tuur, hodi litik, hodi fó desizaun ba buat sira-ne'e. Ita hanoin katak, oi pá, lia mate ida ita tenke bá. Ida-ne'e mak prioridade liu. Se nia mate, mate ona. Agora ida-ne'e mak importante liu. Servisu ne'e mak, agora ita iha ka la iha korajen. Ne'e integridade, determinasaun, konviksaun ida, halo kumprimentu ba iha legalidade, tau importánsia ba ema nia servisu, aas liu duké ita-nia interese pesoál. Prontu, i hirak ne'e hotu, ha'u la mai atu hatete katak hanorin. Maibé, governu konsiente katak ida-ne'e traballu ida koletivu, ne'ebé média nia papél importante, oinsá mak ita bele konsiensializa buat sira-ne'e ba iha ita-nia sidadaun sira para iha konsiénsia ida ne'ebé transversál. La'ós iha, dala ruma ita dehan katak direitu, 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 mas ita-nia devér ne'e la iha tiha. Com todo o respeito, ne'e? Ha'u tenke hatete hanesan ne'e. Maibé, em princípio, ha'u hatete katak ita rekoñese forma, métodu ne'ebé mak ita halo, ita atu bele hametin ita-nia konsiénsia iha karakter building, nation building i buat ida sentidu pertense. Ninian, maibé ne'e tanba nia invoka ba interese públiku ninian. Administrasaun entaun ne'e ha'u-nia hakarak ka lakohi, ha'u-nia enerjia tenke fó hotu ba nia. I tenke iha solusaun ba situasaun ne'e. Se bele ho lalais, maibé tenke prudente ka kautela para atu labele fó risku iha futuru. Ida-ne'e mak ha'u hanoin ita presiza. Kona-ba igreja, ita iha SED, Konferénsia Episkopál Timorense ninian, ke ita iha ne'ebá, ita iha situasaun ida, hanesan Estadu rua. Estadu Repúblika Demokrátika Timor-Leste i Estadu Vatikanu Roma, ne'ebé Estadu ita hola parte ba. Maibé, ita tenke ko'alia ba iha oin, ba situasaun sira-ne'e. Tanba ita trata asuntu ida ba asuntu seluk ho forma ida jerál, maibé iha forma seluk mós, iha forma seluk ne'ebé ho karáter espesiál, para ita bele pondera fó solusaun ba problema sira-ne'e. Labele ho emosionál, bele halo nafatin forma sira, tanba, por ezemplu, ha'u iha Lospalos ne'ebá, ha'u-nia iha, ou ami-nia maluk balu iha Fuiloro ne'ebá, entaun halo tiha misaun Fuiloro, dala ruma ema espande to'o iha rai privadu sira. Mas iha mós avó sira por voluntáriu fó ba iha igreja. Agora hirak ne'e hanesan, ita presiza ko'alia iha SED, ita ko'alia iha ita ninia servisu sira entre Ministériu Justisa i iha, ke ita la kleur tan atu estabelese tan buat balu para atu hatán ba iha situasaun sira-ne'e, ba rejistu, ba iha rai, no mós buat sira seluk tan. Maibé, ita pretende katak tenke halo ida-ne'e ba oin. Ne'e la'ós komentáriu, maibé ita iha hela situasaun ida iha kooperasaun institusionál iha nivel Estadu nian. Ok, hanoin. Ha'u hanoin ida-ne'e, ha'u labele fó resposta hotu kedas. Señór primeiru sira ohin hato'o, tantu husi primeiru to'o iha na'in-ualu ohin hato'o, hanoin pelumenus resposta em resumo ita bele komprende. I atu reforsa uitoan saida mak ohin señór ministru hatete liu atu responde ba maun César nian. Burokrasia, nonu governu tanba atu bele elimina ka hamenus burokrasia ne'e maka iha polítika nonu governu nian iha bolu dehan balkaun úniku. Balkaun úniku iha munisípiu sira-ne'e, agora ita, nonu governu forma hela iha munisípiu balun, i sei forma tan iha munisípiu sira seluk. Ne'e ba atu atendimentu ba iha komunidade ne'e bele lalais. Agora se maluk sira husi komunidade, husi munisípiu sira seluk, maluk karik seidauk iha, ida-ne'e governu fó hela atensaun. Maibé governu nia polítika atendimentu ne'e tenke lalais i tuir regras ne'ebé iha. Señór Expedito, sin. Ha'u hanoin, ita iha Ministériu Justisa, iha nonu governu konstitusionál nian, ha'u ho ministru, ha'u hatete la'ós ha'u, Ministru Justisa, Ministériu Justisa ho Ministériu Estatál, halo akordu interministeriál ida para hatán ba iha atendimentu iha balkaun úniku ninian. Ita hahú iha dia 5 de maio de 2024, iha Manatuto, koinside ho ita-nia loron ba iha akordu trilaterál ne'ebé maka Indonézia, Portugal ho ONU halo. Entaun ita halo ida-ne'e para atu bele hatán ba iha deburokratizasaun ne'ebé maka ita halo para atu bele buat ida balkaun úniku, loja ba sidadania ida-ne'e bele pasifika buat balu, rejistu notariadu, buat sira-ne'e bele la'o, mas ita labele, ita tenke onestamente labele halo iha tempu ida dala ida de'it, mas ita introdús ona polítika ba iha balkaun ka ideia ba balkaun úniku ne'e. Ok, ha'u hanoin ida-ne'e resposta ba irmaun César nia pergunta ohin, i karik ba oin, ida-ne'e governu, nonu governu konstitusionál sei nafatin fó atensaun ba atendimentu di'ak ba iha komunidade, iha munisípiu hotu-hotu. Iha kestoens oioin. Além de rai, mós iha pasaporte, iha mós billete identidade, no sira seluk tan, ne'e sei liuhusi balkaun úniku para lalais. Ne'ebé ha'u hanoin kolega sira, esplikasaun señór Ministru Justisa ohin, ita bele hakotu ita-nia enkontru ohin, ita-nia Meet the Press ohin, maibé ha'u husu para ita apresia, ita fó aplausu ba señór Ministru Justisa. Señór Ministru, ha'u lori kolega sira hotu nia naran, agradese ba señór Ministru nia prezensa ho esplikasaun barak ne'ebé, maske balun seidauk kompletu husi espetativa kolega sira-nian, maibé em resumo, ita bele hetan esplikasaun jerál ida. Ita hotu hein katak bainhira iha tan preokupasaun, dúvidas balun, ita bele bá iha Ministériu Justisa, ou mós bele bá diretu iha Sekretáriu Estadu ba Terras e Propriedades, atu nune'e bele hetan tékniku lia di'ak liután ba iha ita-nia preokupasaun barak. Ita hotu hatene katak kestaun rai no propriedade sai kestaun ne'ebé sai iha atensaun boot ba iha governu, nonu governu konstitusionál. I ha'u hanoin, señór Ministru, obrigadu barak ba prezensa i obrigadu barak mós ba kolega sira, médias konvensionais, no mós plataforma sira ne'ebé prezente ohin. Ita sei hasoru malu fali iha enkontru Meet the Press iha fulan oin, i ho tópiku seluk, ho oradór seluk, i Maluk sira, atu fó-hanoin ba ita-boot sira katak programa Meet the Press ne'e organiza husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ne'ebé kada fulan konvida jornalistas no membru governu sira hodi halo enkontru ka Meet the Press, hodi esplika kona-ba polítika governu ne'ebé kada ministérius relevantes, hodi esplika ba média sira liga ho sira-nia servisu ne'ebé iha. Ba fulan oin nian, Meet the Press sei hala'o ho fontes ne'ebé diferente, ne'ebé Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál maka organiza. Nune'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Meet the Press ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus. Ouvintes telespetadores, to'o ne'e de'it, i ita sei hasoru malu fali iha fulan oin. Obrigadu i adeus. Obrigadu.